ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਤੇਜਿਸ ਕਿਚਨ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਰੈਸਪੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਥਰਸਟ ਕੁਐਂਚਰ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਗਰਮੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਖੂਬ ਔਰ ਵਾਟਰਮੈਲਨ ਦਾ ਪੂਰਾ ਮਜ਼ਾ ਲੈਣਾ ਆਪਾਂ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ। ਤਾਂ ਉੱਦਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਇਟਸ ਅ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਵਾਟਰਮੈਲਨ ਲੈਮਨੇਡ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ, ਜਾਂ ਮੋਹੀਟੋ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਕੁਝ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਇਟ ਇਜ਼ ਆਸਮ ਡਰਿੰਕ। ਸੋ ਲੈਟਸ ਗੈਟ ਸਟਾਰਟਡ। I have some like watermelon ਦੇ ਮੈਂ ਚੰਕਸ ਕੱਟੇ ਹੋਏ ਸਾਰੇ। मैं खूब सारे chunks इससे पाने हैं because I'm going to make it for like around 10 people. They are coming over to our place, like सारे office they staff they ते नाल more watermelon लेना ज़्यादा खूब सारा। ते जे फिर मैं लेता है English cucumber, ये इतना ही दे chunks कर लो तुसी। ते ਜਿਹੜਾ ਵੀ cucumber ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈਗਾ ਉਹ ਲੈ ਲਓ ਤੁਸੀਂ। Some pudina. I have some mint washed or ginger and a few cubes of ginger. सब लेके now let me pour some water. Just a half glass of water. And that's it. There you go. It's time to drink. So what I'm going to do is a little bit of rock salt. 2 glass बना रही हैं, एक अपने husband का भी बना रही हैं। He's right beside me. So की बन रहा है आज आप बना रहे हैं lemonade, कह लो watermelon lemonade. Very मतलब it's very super delicious, yummy drink. आज गर्मी भी बहुत है। हाँ गर्मी बहुत है। Good for hot weather है ना। एक मैंने नींबू देना जरा। ते मैं थोड़ा जा इस च पाया है रॉक सॉल्ट, थोड़ा जा वाइट वाला सॉल्ट पाया ते हुन मैं थोड़ा सा इस लेमन ऐड करूँगी। Squeeze some lemon and a little bit of ice. So ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪੀਵਾਂਗੇ। Any you can put any carbonated drink, चाहे plain ले लो, चाहे ginger ale ले लो, चाहे Sprite ले लो, कुछ भी ले लो, but I have taken a no sugar carbonated drink. And what you have to do is pour some here. I like with pulp, me and my husband, but if you do not want pulp, ਨਾਲ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ strain ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਪਾ ਕੇ ਕਾਰਬੋਨੇਟਡ ਡਰਿੰਕ ਪਾ ਕੇ ਪੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ। ਤੇ ਜਸਟ this much, that's it. And let's pour some fresca. पी के देखो। Yeah. Super. Isn't it? पहला सिप ਜਾਂਦੀ ਅੰਦਰ ਐਨ ਠੰਡਕ ਆ ਗਈ। So yeah, ਬਾਹਰ ਦੀ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਗਰਮੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ ਘਰੇ, or that's all gone. So that's pretty good. Yeah,
very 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 tangy and it is मजेदार, बहुत मजेदार है. Oh, that's great. प्यास बुझाए, watermelon, lemonade, or thirst quencher, anything.